yang pernah bercerita tentang pengalaman seram di sini. Termasuk saya sendirilah, kawan, ah. Saya sendiri pun pernah terserempak beberapa perkara pelik ni di sini ni masa saya buat eksplorasi. Seingat saya, ini bangunan saya sudah datang 30 kali, baik bersendirian, baik ada kawan. Saya tidak tahu berapa kali, lebih 30 kali mengkali, kawan, ah. Ada di antara 30 kali itu terselit beberapa cerita yang saya sendiri pernah berhadapan sama benda-benda yang pelik-pelik. Bayangan hitam. Sana saya duduk di bawah, kawan. Ada tingkat bawah tanah dia ni. Ada tingkat bawah tanah dia ni, kawan. Timothy, terima kasih. GT. Ada tingkat bawah tanah dia ni, kawan. Sana di bawah tanah yang paling bawah. Saya pernah pigi di sana, kawan, bakar ikan masin. Saya nda tahu apa juga sinting tu bayangan hitam pigi keluar daripada bilik. Kau nampak, kawan? Betul-betul nampak. Saya nampak di depan mata saya, kawan. Keluar daripada bilik macam asap, datang pigi tempat saya, dia berdiri di depan saya terus hilang. Ih, aku takut. Ada itu sana di bawah, kawan. Nanti kita pigi sana. Inilah dia punya kawasan. Yang ini bukan terbakar, kawan, ah. Yang ini penagih-penagih pigi ambil itu wayar. Ini lepas tu dorang bakar. Nelson, Judith, terima kasih. Terima kasih semua. Hafiz, Jack Lee, terima kasih. Dorang pigi ambil itu wayar, dorang bakar ni. Kabel-kabel, kawan, dorang bakar. Jadi terbakar lah ini tempat. Yang ini ni. Nah, beginilah dia punya rumah. Sandi, kawan. 12 tingkat ni, besar, kawan, ah. Kayak memang. Kalau sudah begini, kawan, ini rumah mangkali mau makan bilion, kawan, ah, mau bikin. Pada ketika itulah. Pada ketika itu. Bilion bah. Lebih daripada juta. Million kah kalau juta, bilion. Dua kali juta. Dua kali lipat itu juta punya nilai. Mau bikin ini bangunan begini besar. Sampai di bawah tanah ni dia punya bangunan. Sayang, kawan, ah. Sebenarnya kalau ini tempat kena ambil bank, lepas tu kena jual, saya rasa tiada orang mau beli juga. Siapa buat apa kau rumah begini besar, kawan? Bikin bingung. Win, terima kasih. Selama kau buat bah, Angkol, pernah kah terakam sosok? Pernah. Pernah juga, kawan. Boleh bikin balik? Tidak boleh lah. Timothy, terima kasih. Angkol, jangan naik atas. Hah? Jangan. Timothy, terima kasih, kawan. Murahlah rezeki kamu semua. Kawan, kita di dalam liga bah tu, kawan. Kita di dalam liga, kita ada di nombor 6, kawan. Ketinggalan 1,000 poin. Mari kita fokus sama ini saja, kawan. Yang itu wishlist, wishlist saja. Jangan bagi yang mahal-mahal. Yang bunga-bunga, bunga-bunga. Yang itu 2025 saja. Kita ketinggalan 1,000 koin di nombor 6, kawan. Boleh, kawan? Sini hujan. Terima kasih. Timothy, terima kasih, kawan. NJ, selamat tahun baru. Mari kita turun di bawah. Beginilah dia punya keadaan rumah ini, kawan, ah. Di bawah baru seram ni. Kalau sini jarang lah. Sebelah sini jarang lah seram dia. Saya tidak tahu kenapa. Jarang saya boleh rasa seram sini atas. Di bawah dia yang di dekat pondok itu. Oh, barulah. Miss Bun, Joshua, kawan, terima kasih. Joe Priska. Terima kasih semua kawan-kawan. Kita jauh sudah ketinggalan bah ni kita punya event, kawan. 80,000. Tapi biarlah pelan-pelan saja, kawan. Kalau kita tidak menang untuk ini, sebab ini lawan kita terlampau kuat. Kuat, kawan. Inilah dia punya rumah. Jalan. Terima kasih, Purple Snow. Besar, kawan, ah. Saya tidak paham juga kenapa. Ada bah dua orang pekerja di sini, kawan. Dua orang yang pernah bekerja sama Tuan Chang ini, yang owner ini tempat. Selalu masuk sini dulu. RJ Love sama si Sapi gitu. Nama dia punya account RJ Love sama si Sapi. Diorang bekerja untuk ini owner dia. Menurut diorang, ini bukan office. Andai. Ni nah bilik seram ni, kawan. Ni nah. Antara banyak-banyak ini tempat kan, kawan, kalau di tingkat sini lah, ni nah bilik seram ni. Nda tahu kenapa. Macam yang ada budak-budak selalu main-main di kawasan ini. Eh, tonton kau berjalan, GT bah kamu. Ini kawan, terima kasih. Lucinda, 5,500. Lucinda, 5,500. Timothy, terima kasih. 5,500. Rexton Sangyong, 3.2. Tinggal flashing gearbox, 5,500 ringgit. Dia bilang owner dia. Terkejut saya, kawan. Terkejut saya. Terima kasih, kawan-kawan. Itu dia punya harga dia bagi tadi. 5,000 saja, kawan. Kereta 3.2. Pi telur, kawan, ah. Apa itu berbunyi tu nah, wishlist, panu. Murah, murah, tapi mau flashing gearbox lagi lah. Flashing saja. Flashing saja, lepas tu anu balik. Ini nah yang seram ni, kawan, ah. Baca bismillah, saya bukan Islam. Saya bukan Islam, kawan. Saya Roman Katolik. Saya malas mau baca-baca yang ayat-ayat Quran atau ayat-ayat Bible untuk di dalam konten. Sebab ketara betul menunggang agama, kawan. Jadi kita berjalan sajalah untuk tengok-tengok kawasan sajalah, kawan, ah. Kalau macam ada rezeki, mungkin kita boleh nampak juga. Kalau tidak, tiada. Boleh, kawan. Nelson, Preson, terima kasih. Saya Roman Katolik, kawan. Tengok rumah dia. Ini kena ambil bah ini, kawan. Sebelum itu, dulu ada orang tinggal di sana. Tu nah bangunan, kawan, di sebelah. Dia tinggal, Lucinda, Petega, terima kasih. Dia tinggal di ni nah, kawan nah. Penagih lah, penagih. Dia lah yang tukang ambil semua ini barang-barang yang begini. Dia jual balik ni, kawan. Ini sebelum dia kena tangkap, polis datang pigi serbu di sini sebab dorang menggunakan bahan terlarang. Jadi, dia kena tangkap, kawan. Kena tangkap terus tidak jadi. Ini seram ni, kawan nah, bilik ni nah. Tapi nyari macam tidak berapa. Ni nah. Bangunan apa? Bangunan polis, Ron. Bangunan polis. Kawan, terima kasih semua kawan-kawan. Chris Dio, Preson, Purple Snow. Ada aura sikit. Terlampau sikit, kawan. Bangunan polis bah ni, rumah Tuan Chang. Dia terletak di Bukit Bendera, Kota Kinabalu. 12 tingkat ni, kawan, rumah dia saja. Jadi dulu ada dua orang yang pernah bekerja sama ini tuan, bekas anggota polis bah ini, kawan, dia masuk bisnes terus dia buat ni bangunan lah. Ada dua orang, Arjelo sama Syafika, lama dorang tidak masuk sudah, kawan. Mungkin dorang sibuk juga lah sikit. Menurut diorang lah, ini tiada office apa-apa di sini ni. Rumah saja, tapi setiap satu tingkat ada tandas, kawan. Setiap satu tingkat berbaris-baris tandas. Kenapa begitu, kawan? Ini tandas dia saja, dua biji. Tandas saja, kawan. Dian, terima kasih. Ni nah, ni nah, ni. Ini. Nanti saya cakap kosong pula. Itu saya kasih pin. Dia antara salah satu orang yang pernah bekerja sama ini owner ini tempat. Bekas anggota polis punya rumah ini, kawan. Dia masuk bisnes, jadi itulah dia bilang, ini bukan office, dia punya tandas. Dia punya kuda. Dia punya rumah. Dia punya rumah saja, kawan. Begini. Wah, besarnya rumah, kawan, ha? Apa mau buat sama rumah begini besar? Cantik lah, cantik juga lah. Itu, yang saya kasih pin tu, kawan, dia adalah salah satu orang yang pernah bekerja sama owner ini rumah dulu. Bisnes kicap, developer, dorang buat yang ini. Ni nah dulu tempat orang isap batu ni, kawan. Tempat orang menagih dadah sini, yang masih lagi belum kena serbu tu penagih dadah dia. Ni nah. Bertabur ni barang-barang dulu. Tapi sekarang tiada sudah, kawan. Barang-barang untuk dorang main barang sini. Kan? Sebiji 2612. Terima kasih, santai, terima kasih. Kawan, saya explorer, kawan ah. Kamu jangan tunggu hantu. Saya explore saja ni. Kadang-kadang kalau seram, seram lah. Kalau tidak, beginilah bercerita. Besok baru kita pigi Keningau, kawan. Kita mau pigi sana, Minau. Kita di KK dulu nyari. Sebab baru siap buat kereta tadi. Itu. Boleh, kawan? Besok kita pigi Keningau sama Sook. Mau pigi Sook bah. Habis ni, kawan ah. Diorang curi, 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 curi ni kayu. Kamu tengok, kawan. Untuk dia punya rangka palang atas saja pun, noh, kayu-kayu yang mahal bah ni, terbakar sudah pun tidak hangus, kawan. Terbakar sudah, kawan, tapi tidak hangus. Kayu-kayu yang mahal diorang guna. Dua kali ceiling loh ini rumah, gila, gila. Terlampau anu, terlampau kaya. Kaya terlampau, kan? Jumpa di Keningau, boleh. Tambus terus di TPS Angkol. Apa TPS, kawan? Apa TPS? Tuan punya santut. Malas aku. Tidaklah, tidak seram lah sini. Sini bawah ni kadang-kadang ada budak-budak yang sedang berlari. Dari sini bah ni, kawan. Dari sini ni, kadang-kadang saya boleh rasa ada budak-budak yang sedang main sampai di bawah, kawan. Sampai ni nah. Kayu belian. Taman pertanian. Pertanian di Tenom kah, kawan? Daddy Go Fishing, terima kasih. Di Tenom kah? Kalau di Tenom mungkin boleh, kawan, sebab saya mau pigi Kemabong. Dia punya perjalanan macam pusing di Kemabong. Macam lah. Boleh, boleh, boleh. Ada saya punya cousin juga sana tu. Si anu. Saya rasa kau kenal tu, si GT. Sepupu saya. Siapa bah nama dia punya TikTok tu? Si GT, kawan. Itu polis masih ada. Cari saya, boleh. Boleh. Itu polis mungkin masih ada lah, kawan. Tidak tahu lah, tidak tahu. Masih adakah tu polis, kawan, ha? Ivy, terima kasih. Ai, kau tukar-tukar kau punya nama kenapa? Ivy, kau GT. Si GT nama dia. Saya tidak tahu, saya lupa sudah nama dia, kawan. Yang itu meninggal sudah kah? Meninggal sudah, kawan. Kurus sudah dia. Tua sudah bah, kawan, terlampau tua. Dia meninggal di dalam keadaan yang terlampau tua, kawan. Malas ya. Meng, terima kasih. Sini kadang-kadang ada budak-budak ni, kawan. Tapi nyari macam tiada lah. Saya tidak dapat rasa apa-apa lah, kawan. Sikit saja lah, sikit saja. Ada kamu di sini? Ada, dia bilang. Apa kau mau? Kau tanya-tanya begitu, kawan, ah. Siapa tu? Dia bilang, saya, dia bilang. Selalu kan, kawan, kamu nampak mesti kena tanya, siapa tu? Dia bilang. Kalau tu hantu menyaut, kau tabirak kah tidak, kawan? Kau dengar-dengar bunyi benda yang jatuh, Lepas tu kau tanya siapa itu? Cuba kau logik sikit kan, kejap kawan ah. Siapa meninggal? Ai, owner ni rumah, owner ni rumah kawan. Hah? Siapa tu? Dia bilang, saya, dia bilang tu hantu datang sana, jalan, jalan kawan. Saya, dia bilang, kenapa? Dia bilang tu hantu. Kau tabirak ka tidak kawan kalau kena menyaut? Tak payah kawan. Uncle tu budak-budak masih di luar, malas aku. Jadi janganlah kawan ah, jangan tanya siapa itu kalau dengar bunyi. Ini tandas diorang, ini kamar mandi, tandas kamar mandi kawan. Banyak. Ini macam anu lah, ini macam diorang punya apa kawan? Kafe-kafe, apa kawan? Laundry. Eh, bukan bah. Apa itu kawan? Apa gitu? Apa dia kena panggil tu kawan? Minibar tu? Uncle, ni tempat milik siapa? Macam Sabah. Pantry, pantry. Macam pantry. Eh, macam pantry. Terima kasih. Terima kasih. Pantry, kawan. Ini macam Sabah punya museum yang ambil ni, kawan. Sabah Dak Tourism. Yang mau ambil ini bangunan lah. Saya tidak tahu jadi kah tidak. Itu bah perancangan dorang dulu mau kasih jadi ini kawasan sebagai tempat percutian paling seram. Kalau di Kota Kinabalu, kalau cerita tentang hantu saja orang akan sebut tentang ini bangunan. Betul, kawan. Kalau di Kota Kinabalu, huyo, adakah tempat yang paling berhantu di KK? Ini kena sebut, kawan. Yang ini. Tapi kalau menurut saya, kadang-kadang lah, mungkin ada seram dia juga lah, kawan, kalau menurut saya. Tapi kadang-kadang biasa saja. Siapa tu? Eh, saya. Kaget. Hantu ni menyaut. Ya, kawan. Kadang-kadang ada budak pas ini. Siapa tu? Kalau dia menjawab, kawan, belum tentu kau hidup lagi kan. Ih, siapa tu? Oh, apa kau? Apa, kawan? Eh, tonton kau. Ai, main-main, kawan. Itu bukan saya, kawan, ah. Itu bukan saya yang buang, kawan, ah. Yang bunyi macam ada benda jatuh. Main-main, kawan, bukan saya, kawan. Itu bukan saya sudah. Yang tadi sini, ya saya. Yang tuk dia bilang tadi itu bukan saya. Ini tahu. Itu bukan saya sudah, kawan, gitu ya. Apa ni tempat, banglo 12 tingkat lah, popular nama dia, kawan, banglo 12 tingkat. Yang popular nama dia ini adalah milik seorang anggota polis. Sama partner dia, nama dia adalah Tuan Chang. Bukan Gardenia punya bangunan ini. 12 tingkat, kawan. 12 tingkat di Kota Kinabalu. Bukit Bendera, kawan. Apa, kawan? Burung, mungkin burung lah. Atau kita perlu tanya siapa tu. Tapi saya rasa bunyi tadi yang botol, macam botol berbunyi itu tu nah. Saya rasa, kawan. Jadi bila panas tengah hari tadi, dia mengejut, lepas tu bila sejuk begini, dia puk, dia bilang. Dia mengembang balik. Saya rasa lah, logik-logik saja lah. Tu dah botol betul, kawan. Nah. Les, terima kasih. Boleh tanya sudah, boleh. Siapa tu? Keluar. Gila, besar, Yon. Betul-betul besar. Ini bangunan besar. Tapi tidaklah, tidak menyala, kawan. Tidak menyala dia punya bola-bola. Mari kita naik dulu di sana atas, kawan. Kita kasih gelap dulu ni tempat sekejap. Nanti kita pi tengok balik ini bola dia. Ada empat biji bola kita letak sini, kawan, ah. Untuk menanda. Eh, tonton kau berjalan. Saya terpijak paku. Ini bola, kau goncang dulu baru dia menyala, kawan. Jadi kita kasih tinggal lah dulu dia, kawan. Kita kasih tinggal dulu dia sekejap. Ada empat biji bola bah saya simpan ni, kawan. Kalau ada hantu kah tidak. Selalu sini pandai menyala bah bola dia. Macam ada budak-budak pi main-main. Siapa tu? Oh, takut. Ada orang tinggal? Tiada. Tiada, Muhammad Daud. Burung yang tadi jelas burung terbang. Oh, Yodo Aki, siapa tu? Jangan. Bangunan rumah bah ni, Evi. Rumah orang. Itu dulu, anu, Muhammad Daud. Sekarang tiada sudah tu, sudah kena tangkap. Yang penagih bah tu. Penagih bah tu, kawan. Sudah kena imbus, sudah kena angkat. Penagih bah tu yang tinggal dulu, sana dia tinggal. Sekarang tiada sudah, kosong betul sudah ini. Tapi saya tidak bersendirian di sini, ada dua orang budak. Kasih kawan saya. Sana dorang di kereta. Saya tidak bersendirian sini, kawan. Selalu saya satu orang sini ni. Pun tiada juga. Ya, tiada sudah. Siapa tu? Ni nah bah dorang tinggal dulu. Eh, sana atas, sana atas. Dorang tinggal dulu. Tiada sudah bola yang menyala, kawan, ah. Tiada bola yang menyala, kasih biar dulu lah. Ini kita kasih biar dulu, nanti kita pusing balik pigi tengok. Aku takut. Leka, kawan. Gigit roganya, aku takut. Aduh, Aki, psycho. Aku takut. Siapa tu? Ni nah, dorang tinggal dulu, tapi sudah kena ambush lah, betul-betul sudah kena ambush. Saya bawa kamu pi tengok rumah dorang dulu. Ada lagi yang sikit. Yang itu pernah di sini. Dulu ada orang tinggal betul ni nah, tapi sekarang tiada sudah. Wujud. Tagline kah tu? Ah, bukan. Sampai 12 tingkat. Oh, tinggi terlampau sangat. Ini enam tingkat menurun ke bawah. Ada ruangan bawah tanah dia sana, kawan. Sana bawah ada ruangan bawah tanah dia ni. Sorry kawan, ada bingkuk sikit jari. Apa kau buat? Bercerita. Bercerita saja, kawan. Ada bingkuk sikit jari, minta maaf kawan ah. Di CP, bukanlah. Di Bukit Bendera. Uji nyali bawah tanah. Ya, kita mau uji nyali bawah tanah, kawan. Yang ada perempuan. Siapa tu? Enggak bah. Main-main saja ni nah. Ai. Kenapa ada gam? Bikin apa ini? Ni nah yang dorang tinggal dulu, kawan. Yang itu kesian, yang itu orang yang tinggal di sini. Oh yo. Mahathir lost in Langkawi. Anwar cabinet line up Prime Minister. Tourism and Culture. Ai, macam baru ja kena kasi melekat ni, kawan. Fugian, Home Affair, Defense, Digital. Hassan, Muhammad Hassan. Hah, macam baru? Oh, you di Sabah? Ya, di Sabah. Di Sabah, kawan. Ni nah dorang tinggal dulu, kawan, ah, ni. Nah, ni dorang punya rumah yang orang tinggal dulu. Tapi sekarang tiada sudah, kawan. Dorang menyabu sini bah, main barang sini bah, kawan. Dorang main barang, lepas tu kena ambush polis. Tiada sudah ni, tiada orang tinggal sudah. Dorang lah yang ambil tu kayu-kayu, itu wayar-wayar di sini dulu untuk dijadikan sebagai dorang punya barang bikin jual. Nah, tiada orang sudah ni, memang tiada sudah. Saya tidak tahu kalau ada orang baru pigi tinggal lah, kawan. Jangan lagi ngah, getek. Hantu ada? Tiada. Mana ada hantu? Kita bercerita tentang ini rumah saja. Kita tengok rumah saja bah ini, kawan. Kalau kamu masuk di live saya, bosan, kawan. Saya minta maaf saja. Kalau kamu mau tunggu hantu, tiada. Jarang sekali. Jarang sekali mau seram, kawan. Kita tengok bangunan saja. Kita tengok bangunan saja. Kalau macam ada rasa-rasa, saya kasih tahu juga kamu, kawan. Tiada, tiada orang tinggal sudah sekarang. Dulu adalah, kan? Salam, Angkol, salam. Okey kah, Angkol? Takut saya tengok. Eh, tiada apa ni, lu. Tiada apa-apa ni. Tengok-tengok saja. Kawasan basketball. Nanti kita turun sana. Whatever, terima kasih. Rambut kah? Mana ada? Mau sebut siapa itu? Baru ada hantu. Jangan bah, kawan. Kamu getek bah. Beginilah dia punya bangunan. Kadang-kadang ni di bahagian bawah dia yang seram. Kita pigi ambil tu bola tadi, kawan. Ai, siapa tu? Takut. Tidak bah, main-main saja. Kita pigi ambil tu anu, kawan. Kita pigi ambil tu bola dulu di bawah. Angkol, semalam lah bah tu, Angkol. Oh, semalam? Oh, semalam. Angkol, saya pernah pigi tu tempat sampai saya kena ikut pulang. Ini kah, Richie? Getek kau, kawan. Ada hantu pun lari. Hah? Kalau ada hantu pun lari, nampak dia. Tidak bah. Kami ni tersebutlah kisah. Beginilah dia punya bangunan, kawan. Banglo polis. Memang ada yang tinggal sini lah. Saya tidak nafikan, kawan. Saya sendiri pun pernah jumpa. Saya sendiri, kawan. Dalam konten real sini yang kamu tengok hari-hari tiada hantu, tiada hantu, tiada hantu. Saya pernah jumpa ni sini, kawan. Sosok lelaki yang hangus muka. Macam hitam dia punya muka, berbaju biru. Nah, saya pernah terjumpa di sini yang kena screenshot viewer, depan mata saya tiada. Saya pernah terjumpa di sini. Saya pernah nampak lagi bayangan keluar daripada pintu masa saya uji nyali, dia duduk di depan saya. Di sini, sana tingkat bawah, kawan. Dalam keadaan yang macam lucu bah ini tempat, kawan, kalau menurut saya sekarang, sebab saya sudah balik-balik pigi di sini bah. Jadi ini tempat jadi lucu. Kalau sudah balik-balik saya datang, kawan, mungkin lebih 30 kali kah? Bangunan apa, tuan? Banglo polis. Ini adalah bekas polis punya bangunan. Bukan bah, macam mana, kawan, ha? Tuan Chang ini dulu anggota polis. Cuma dia masuk di dalam bisnes dan retire sebagai polis. Jadi dia teruskan dia punya usaha CH and Son. Itu dia punya syarikat, kawan. CH, Chang and Son. Dia bilang begitu, kawan. kilang kicap. Lepas tu dia masuk developer dan ada duit. Dia buat ini rumah ini, kawan, rumah dia. 12 tingkat, sebesar inilah rumah dia. Gila, gila. Tapi ada pertikaian dia sama dia punya business partner menyebabkan ini tempat harus diorang kasih tinggal bersama. Ini tempat kena kasih tinggal ni, kawan. Lepas tu macam kerajaan Sabah yang ambil ini tempat sebagai anu lah. Polis selalu pigi ronda sini, kawan, sebab dulu tuan diorang punya. Selalu polis pigi di sini ni, ronda-ronda ini tempat. Tiada bah hantu sini, kawan. Sana bawah yang seram. Nanti kita turun di bawah tanah dia. Boleh, kawan? Kawan, terima kasih dia punya punch card. Eden, terima kasih. Terima kasih. Tempat saya jadi security, iya kah? Bukan bekas hotel, bukan. Rumah dia. Memang dia tinggal sini lah, kawan. Sama anak-anak dia. Nda tahu lah sama siapa. Saya tidak tahu sama anak dia. Tapi apa yang saya dengar sebenarnya, dia ini tidak berkawin. Dia tidak berkawin ini, kawan. Yang saya dengar saja, saya minta maaf kalau saya salah, kawan. Ya jugalah, ada girlfriend mungkin jugalah, kawan. Cuma dia tidak berkawin. Mana bah RJ Love ni, kawan? Mana bah si RJ Love GT? Flora, terima kasih. Dia kawin kah tidak, saya tidak tahu, tapi macam tidak kawin, kawan, ah. RJ Love hadir, bukan. Dia tidak kawin, kawan. Dia ini tidak berkawin, tapi dia dulu ada girlfriend. Jadi bila dia sudah meningkat lanjut usia, ada satu orang budak daripada Johor datang pigi jumpa dia, kasih tengok gambar. "Kau kenal kah ini?" dia bilang. Dia kasih tengok tu gambar perempuan. "Kenal," dia bilang, "dulu saya punya girlfriend. Hasil daripada kamu berkintut," dia bilang, "saya lah anak dia." Walaupun diorang belum kawin lah, kebuntingan lah begitu, kawan. Jadi itu harta semua kena bagi tempat dia. Begitu bah cerita dia. Yang saya dengar, kawan, ah, kalau saya salah saya minta maaf betul-betul, kawan. Yang saya dengar begitu. Angkol cari hantu macam mana? Tanghulu, terima kasih. Terima kasih, kawan. Yang saya dengar begitu, kawan. Dia ini macam tidak kawin dan tiada anak bah, tapi adalah konon begitu. Nda tahu macam. Angkol cerita sejarah, bangunan milik polis, kawan, Marco. Milik polis, kawan. Masih lagi tu, apa dia bilang? Masih lagi tu orang pemilik ni bangunan, tuan? Tidak, dia sudah meninggal. Untuk owner dia betul ini sudah meninggal. Dia punya tempat ini macam kena ambil alih oleh kerajaan negeri Sabah untuk dijadikan tempat untuk, apa, camping horror, bercuti, tempat percutian yang menyeramkan. Cuma macam tidak jadi projek diorang, kawan. Ini tidak seram, kawan. GT betul, kawan, ah. Siapa tu? Lampu menyala. Tidak. Tidak menyala lampu. Ada beberapa biji ball detector, ghost ball saya simpan sini pun tidak mau menyala, kawan. Di tempat parah, di tempat parah. Adria, terima kasih, kawan. Kamu pigi follow diorang daripada nombor 1 sampai nombor 10. Sebab saya cinta diorang bah ni, kawan. Adria, terima kasih. Kita di nombor 5, kekurangan 1,600 poin, kawan. Kejap, kawan, ah, kejap, ah. Kita ada daily task, kita ada daily task. Kejap, kawan. Kita mau turun pigi bawah, tapi kita ada daily task ni. Untuk kita kasih komplit sikit-sikit. Sikit-sikit lah, jangan kasih komplit semua lah. Nanti kita GT. Kejap, ah. Sama juga, kawan, 15 firework. Kawan, yang belum pernah punch card, tolong punch card dulu, kawan, satu koin saja. Menyala tadi tu bola? Tidaklah. Yang belum punch card, tolong punch card, kawan. Tolong punch card yang belum punch card. Berapa? Kejap, ah. Yang belum punch card, tolong punch card, kawan. Ini, gitu. Yang belum punch card, yang baru lah, yang baru, kawan. Ataupun kamu mau punch card kah? Ini kita perlu 15 biji untuk kasih komplit ini hari. Kemarin punya task sudah siap, hari ini punya task lagi mau kena kasih komplit, bikin habis duit kawan juga ni TikTok. Farel, Chris Dio, terima kasih, Ugo. Terima kasih, Vivi. Orang baru saja, kawan. 15 orang. 15. Yang punch card lapan orang. Satu lagi yang baru, yang baru, kawan. Semok, Pijay, terima kasih. Ini bola, ghost ball detector, kawan. Detect-detect pergerakan. Kalau kena goncang, baru dia akan menyala. Atau ada benda yang limpas mungkinkah, dan bola ini selalu digunakan oleh paranormal luar negara. Kawan, cuba kamu komen-komen lah, kawan. Oh, kita di nombor 3 sudah. Tolong, kawan, kita di nombor 3. Tolong, kawan, kasih jalan itu firework. Kita di nombor 3 sudah, kawan. Mau potong nombor 1. Ugo, Plasi, terima kasih, Gabriel. Terima kasih. Ada beberapa biji bola lah. Kan? Hansemen, terima kasih sudah datang. Nina, kawan. Nina yang pernah bekerja sama dia punya tuan dulu, si RJ Love GT. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadamul khadam. Ya Khudamul Jin, ya Khudamul Roh, ya Khudamul Ghaib, ya Khudamul Jasad. Litus Zirah Jin. Ya Rijal Ghaib, ukhruj. Hadir. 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 Wahai bangsa jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi. Atau nyalakan bola-bola yang saya letakkan di atas tangga bagi menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Kawan, cuba kamu komen-komen, kawan. Siapa tu? Komen-komen lagi. Ada komen lagi yang mau dikasih komplit? Berapa komen mau dikasih komplit, kawan? 120 komen. Komen saja. Ada mau dikasih komplit, komen saja, kawan. Getek bah ini TikTok. Begitulah, kawan. Tidak menyala bola dia. Mari kita turun di bawah, kawan. Di bawah yang seram. Kalau menurut saya lah. Kalau sini tidak berapa seram bah ini. Kita turun di bawah. Wandau, terima kasih. Terima kasih, Esha. Terima kasih. Komplit sudah kah, kawan? 99. 21 lagi, kawan. Daripada orang yang berbeza, kawan. Orang yang berbeza. Terima kasih, kawan-kawan, untuk kamu punya partisipan di dalam ini punya event. Biarpun kita ada susah sikit mau menang ini, kawan. Kita di nombor 3. Getek, kawan, ah. Z, terima kasih. Kawan, kita fokus sama hadiah-hadiah untuk anu saja, kawan, ah. Hadiah-hadiah untuk ini. Yang satu koin 2025, 2025, 2025. Tiada hantu sekarang. Kagutan 31. Tidak, saya tidak cari hantu juga, kawan. Siapa tu? Saya mau bawa kamu merasai pengalaman saja bah ini, kawan. Cuma memang kalau saya bilang tidak seram tu, kawan, saya jujur-jujur lah itu. Tidaklah seram, kawan. Kita tengok di bawah lah. Kita ambil ni bola, kawan. Kita tengok di bawah macam mana dia punya kehidupan, kawan. Kan? Mana menyalakan kalau kena goncang? Suzy, terima kasih, Mami. Nia, Mister Gentayangan, terima kasih, kawan. Kita perlukan 15 lagi tu firework, kawan, untuk ini hari punya. Kemarin sudah kan? Kemarin sudah komplit, hari ini lagi kita perlukan 15 lagi firework. Gila lah. Macam mana, kawan? Siapa tu? Nia, terima kasih yang hantu. Terima kasih Rich, terima kasih Vivi. Mari kita turun di bawah. Bantu saya untuk tap-tap screen, kawan. Besok saya bawa kamu tempat yang paling jauh di dunia. Sana kita di Keningau besok. Nyari kita di KK. Boleh? Ampal-ampal, selamat malam. Ayi, terima kasih Bel, Resha. Terima kasih semua. Kita mau pigi bangunan paling bawah, kawan, ah, di dalam tanah. Bawah tanah, bawah tanah. Cilo, kopitiam. Ada lift? Tiada, Mai, tiada. Gila. Diana, terima kasih. Radiator siap sudah, siap sudah. Bantu tap-tap screen, kawan. Bantu untuk share dan bantu untuk kasih komplit itu wishlist yang paling bikin menangis. Sebab kita ada event bah tu. Ida, Queen Kontoy, terima kasih. Jin Tumpung. Eh, tonton kau. Adria, terima kasih, kawan. Terima kasih. 14 biji lagi untuk kita kasih komplit hari ini punya. Tapi pelan-pelan juga, kawan. Kalau macam tidak berkecukupan pun, tidak berkelebihan rezeki, jangan dulu lah. Besok-besok pun ada lagi. Romeo, Edwaris, terima kasih. Pas 343, Happy New Year, Ivan. Happy New Year, kawan. Sally, Vivi, kawan-kawan semua, terima kasih. Kita di nombor 2 sudah, kawan. Kita di nombor 2. Kawan, mari kasih komplit itu 15 biji, kita pigi nombor 1 balik ini malam. 15 biji itu api-api. Kalau ada rezeki lah, kalau tidak janganlah, kawan. Jangan juga lah, besok kita pelan-pelan cari. Bilik store. Macam bilik orang tu, Rongau. Siapa tu? Nia, terima kasih. Donson. 13 biji lagi, kawan. Terima kasih, kawan-kawan. Mari kita turun di bawah. Terima kasih, Didian. Terima kasih, Merpati Biru. Terima kasih semua. Siapa tu? Ken, Levenda, Leven, terima kasih. Hilmi, terima kasih pada share. Happy New Year 2025, kawan. Black, Muhammad Jumat, kawan, terima kasih. Mari kita turun pigi dalam bawah tanah dia lah. Harap-harap seram lah, kawan, ah. Sebab dulu di sini adalah gelanggang basketball diorang. Ini nah, ini, kawan, yang tempat kita berjalan ini adalah gelanggang basketball. Di bawah gelanggang basketball diorang ada dua rumah, dua tingkat lagi rumah. Nah, itu seram, kawan, ah. Kalau menurut saya, Purple Snow. Siapa tu? Username, Kelelut, Itok, terima kasih. Siapa tu, kawan? Terima kasih semua kawan-kawan. Kita perlukan berapa lagi tadi? 13 biji. Selepas si Adria sama si Nia hantar itu firework. Jauh lagi lah, kawan. Mondo Hekal, terima kasih. Jangan lupa saya besok pigi Menawa. Ya, saya pigi Menawa besok, kawan. Mister Gentayangan. Terima kasih, Yun. Terima kasih, Yun, sudah datang. Ini eksplorasi betul ni, kawan. Kamu tidak nampak ini, kamu langsung tidak akan jumpa anu ni, kawan. Eh, tonton kau. Jasni, terima kasih kau. Hai, terima kasih. Di kaki bukit kah ni tempat, tuan. Di depan itu Teluk Likas. Kalau kau pigi Teluk Likas, kau tengok di sebelah bukit dia tu. Kau nampak ni bangunan usang dia. Pasti nampak. Ha, sini baru ada aura. Nah, di bawah sini, kawan. Ha, sini baru ada aura. Ini tidak bohong, kawan. Di sini baru ada aura. Di bahagian bawah dia lah yang kurang ajar selalu. Tu, nah tu, kawan. Saya pernah pigi buat eksplorasi lah. Bagi kawan yang belum pernah dengar ini cerita, mungkin ada orang yang balik-balik dengar sudah. Saya pernah pigi buat explore di sini dalam jam 4 petang, 5 petang begitu. Kurang lebih dalam jam 5 petang begitulah. Mau gelap-gelap sudah juga. Tujuan saya pigi siang itu mau pigi tengok jalan lokasi, mau pigi bilik bawah tanah dia. Jadi sebelum saya limpas ni lah Pondok Cendawan bah dulu ni, kawan. Diorang punya, eh, tonton kau berjalan. Diorang punya tempat mengamput bah ini. Diorang punya tempat anu, kawan. Diorang punya tempat berduduk-duduk, macam berehat-rehat, family-family diorang berkumpul kah, ataupun ada orang-orang kenamaan yang datang, diorang akan berkumpul di sini. Ni nah, di tempat ni nah, kawan. Yang pondok ini. Jadi masa itu saya limpas lah di sini petang-petang. Ih. Ih, seram, kawan. Di sini seram. Inda tahu kenapa. Bila saya limpas ni nah kan, ada di antara beberapa orang yang komen, dia bilang ada perempuan cantik duduk di sana siang. Siang, kawan. Eh, tonton kau berjalan mengamput. Siang bah. Saya limpas di sini siang pukul 5, kurang lebih begitu kah. Dia bilang ada perempuan duduk sana, oh, yang di pondok tu, dia bilang. Saya pusing balik pigi tengok, tiada. Ada lagi sana, dia bilang. Masih duduk di sana. Beberapa orang yang komen. Yang saya ingat antara salah satu dia adalah Pangeran Muda yang komen itu musim. Beberapa orang lah, lima orang begitulah yang komen, kawan, kurang lebih. Ini nah rumah bawah tanah dia ni yang seram. Saya kencing dulu, kawan. Saya kencing dulu. Kajap, kawan, ah. Kawan, terima kasih Black, terima kasih Ena. Saya kencing dulu, saya mau terkencing. Nanti jalan-jalan saya terkencing. Kajap, kawan, ah. Sorry, kawan, ah. Kamu akan tengok konten nyata. Ini konten nyata, kawan. Saya berani potong saya punya batang leher, kawan, kalau saya buat prop. Nah, saya berani potong saya punya jari kalau saya buat macam wayang-wayang, bohong-bohong. Berani, kawan. Kau datang sini. Saya buat konten yang sekadar bercerita, tapi ada di antara hari yang akan kena kacau juga, kawan. Sebab berjalan satu orang, pigi mana-mana tempat kan, kawan, satu orang. Biarpun di kereta kadang-kadang ada orang, kawan. Jalan-jalan satu orang, kadang-kadang macam yang ada juga yang getek, kawan, mau datang, mau pigi kacau. Terutama yang kalau saya bawa daging mentah, begitu. Ada juga yang mau pigi kacau, kawan. Semalam tiada apa-apa, kawan, ah. Semalam tiada apa-apa itu tempat. Kalau saya pigi sebelum dia, saya bawa itu, tu nah, kawan, rumah tu, kawan, nah, rumah orang. Tu nah. Itu rumah tu, apartment. Semalam saya tidak pun bawa daging. Itu tempat yang saya pigi semalam adalah bilik mayat hospital pertama Kota Kinabalu, Hospital Jesselton. Tiba-tiba seram itu tempat semalam. Padahal itu tempat saya berketawa selalu. Magic. Kan, kawan? Cuba bawa biar. Anu, guntut. Saya pernah bawa tumpung. Sana di kampung saya sendiri, di Bongawan. Bukit Batu, Bukit Batu di Bongawan. Saya pernah bawa tumpung, kawan. Itu di keliling dia kelapa sawit loh, kawan. Kelapa sawit kiri dan kanan. Sebelah kiri kah tu, sebelah ulu dia punya kelapa sawit berguncang. Tiada angin, kawan, ah, sebab saya pasang lilin. Saya bakar ikan masin, saya kasi tumpah tu tumpung di sana. Berguncang itu kelapa sawit dia. Yang di bahagian bawah tidak pula. Eh, tonton kau berjalan. Aku takut, kawan. Ada hantu? Tidak juga, tapi ada aura sikit lah, macam memeremang bulu roma saja. Kalau kamu nampak asap, saya merokok, kawan, ah. Bukan hantu itu. Saya sedang merokok ini. Jalan-jalan. Ni bilik bawah tanah dia antara bilik yang paling. Saya tonton kau berjalan. Nia, terima kasih. Terima kasih, kawan. Hantu duduk-duduk kau kencing, jangan. Terima kasih, kawan, terima kasih. Murahlah rezeki kamu. Kita berapa lagi kita mau, kawan? Kejap, kawan, ah. Kita perlukan itu firework sebenarnya sebab sekarang kita di dalam tournament. Eh, tonton kau. Nia, terima kasih. 10 biji lagi, kawan. Eh, tonton kau melatup. Nia, terima kasih. Terima kasih, Nia. Terima kasih semua kawan-kawan. Nia. Terima kasih, kawan. Terima kasih, Nia, terima kasih. Kita perlukan lapan biji lagi. Kasih komplit penat tu itu, Nina kawan. Terus kita pigi nombor 1 ini malam. Wakil daripada Sabah, satu-satunya pigi nombor 1 untuk lawan ini live fandom. Kita tournament bah, kawan. Jepo, terima kasih. Ini nah bangunan dia. Mari turun. Jan Pos, terima kasih. Mari kita tengok di bawah. Kena bubut jangan. Terima kasih semua, Meng. Murahlah rezeki kamu. Abraham, terima kasih kawan sudah datang. Pina, terima kasih. Mari kita turun di bawah. Saya buang dulu sigup saya, kawan. Tonton kau. Ada di antara hari ini tempat seram. Ada di antara hari ini tempat saya berketawa jalan-jalan satu orang malam-malam. Dan hari ini kawan, untuk pengetahuan kamu sajalah yang baru masuk kan, mungkin dari tadi tidak tengok ini live, saya tidak berseorangan di kawasan sini. Ada dua orang saya punya kawan, budak 14 sama 15 tahun, jaga kereta. Takut kereta kawan kena kacau begitu. Jadi dorang jaga di kereta saja. Budak 14 sama 15 tahun sementara cuti sekolah, dorang mau ikut jalan-jalan pergi tengok-tengok. Sana dorang di kereta, jaga kereta saja. Jadi tidak, kawan, terima kasih semua kawan-kawan. Jadi tidak bersendirian, kawan, ah. Tonton kau. Tidak bersendirian di sini, tapi ada aura lah sikit untuk di sini bawah dia. Di bawah ini bangunan. Sampai itu masa kan, kawan, yang masa saya pigi pukul 5 petang itu, ada beberapa orang komen, dorang bilang ada yang perempuan cantik, oh, duduk di sana, dia bilang. Dia bilang, tapi saya tidak nampak, kawan. Bila saya turun, dorang bilang itu perempuan ikut kau. Berhabis saya pusing-pusing, kurang ajar. Mana ini perempuan ni? Tiada. Sampai di sana bawah, dia bilang dia berdiri dekat satu tiang sana. Di depan-depan kau ini dia, dia bilang. Nda tahu lah mungkin, tapi ada aura lah, ada aura nah. Bulu roma saya. Ada aura lah, memang boleh meremang bulu roma lah. Kalau di bahagian bawah sini memang kuat. Tidak bohong sudah, kawan. Di bawah sini memang kuat. Boleh meremang bulu roma. Mari kita cuba simpan bola lah. Ada, kenapa bau tai ni? Kurang ajar. Ha? Antu pun pandai berak. Okey. Bau tai lah, kurang ajar. Kenapa ini? Tonton kau melatup. Adakah hantu pun berak? Kita simpan beberapa biji bola sajalah, kawan. Yang ini tindak balas dia akan menyala kalau dia digoncang. Kalau tidak digoncang, tidak jugalah. Tidak menyala, kawan. Bau tai, kawan. Bau buruk lah. Macam bau tai mangkali betul-betul ini. Bau buruk, kawan. Kita simpan-simpan bola sini. Boleh, kawan. Ada hantu tai dekat-dekat. Bona, Arbi, terima kasih. Kita simpan tu bola saja dulu lah. Kalau lagging, sio kawan lah. Tu. Satu, dua, tiga, empat. Kita simpan bola. Tinggal satu lagi bola yang, tonton kau melatup. Kenapa dia mengamput? Anjing. Satu, dua, tiga, empat. Ada empat biji bola. Yang ini perlu pergerakan. Tonton kau melatup. Anjing. Kenapa bah kau? Nah, kamu dengar berjalan-jalan. Itu budak jauh, kawan, ah, betul-betul di kereta. Dua orang sana. Jauh di kereta. Cuba kau kasi menyala tu bola lah kalau betul-betul kau ada di sini. Kalau kau ada di sini saja, kau kasi menyala itu bola supaya kami tahu bah kau ada di sini. Jangan-jangan hantu terberak, kawan. EX, terima kasih. Terima kasih kawan-kawan semua. Nah. Boleh dengar, kawan, bunyi dia. Macam yang bunyi berjalan lah, tapi saya tidak tahu juga apalah, kawan, nah. Tu. Dengar kah? Tang, tong, tang, tong, dia bilang. Tu. Dengar kah, kawan? Macam berjalan lah, tapi susah juga mau cakap, kawan, ah. Susah, sangat susah mau bercakap kalau begini-begini saja. Tidak nampak pun tu hantu. Ni, tonton kau berjalan nak puki. Apa, kita duduk cahaya dulu. Kau kasi menyala tu bola dulu lah. Sini kau. Ada aura, kawan, ah. Berdiri bulu roma saya. Kau kasi menyala dulu tu bola, baru saya takut kau. Kalau tidak, saya nda takut ni. Dengar kah, kawan? Bagi mengelakkan kamu bilang, "Ah, tangan dia yang umban-umban barang." Mari. Saya duduk sana, kawan, ah. Saya duduk di sini. Saya duduk di sini, kamu dengar lah itu bunyi dia. Yang bunyi berjalan-jalan tu. Tidak tahu apalah. Saya pun tidak berani cakap, tapi bagi mengelakkan fitnah, "Ah, dia punya tangan tu yang dia ambil batu, dia buang-buang," dia bilang. Mari kita duduk. Kasih menyala tu bola, Mai. Kalau kamu ada di sini, di keliling saya berjalan-jalan, saya tidak nampak kau. Kalau supaya saya tahu kamu yang ada di sini, kamu kasih, tonton kau berjalan. Kau pigi kasih menyala tu bola, supaya saya tahu. Sana di atas semua bunyi berjalan, kawan, ah. Ih, meremang bulu roma saya. Nda tahu apalah, saya tidak tahu apa, kawan, ah. Nampak pun tidak. Tu nah bola tu, kasih menyala bah. Supaya kami tahu kau ada di sini. Nah, kawan. Saya dah nampak. Tapi bunyi berjalan-jalan tu bah yang macam itu lantai papan lama. Kamu tahu kan? Yang rumah lama punya papan yang kena pijak-pijak. Macam orang, yang bersiul saya, kawan, yang bersiul saya. Bersiul tu saya. Macam bunyi papan lantai lama yang kena pijak-pijak, tapi ini bangunan simin melulu, semua simin, kawan. Ni antara dorang punya bangunan lah. Dekat sudah, dia malu-malu mungkin. Tidak tahu lah apa, kawan, macam prak, prak, prak dia bilang. Tapi ini rumah lama, kawan. Lama sudah kena kasih tinggal ini rumah. Jadi tidak mustahil jugalah, tidak mungkin, tidak mustahil jugalah ada benda-benda makhluk daripada alam gaib yang datang pigi menumpang di sini. Itu benda tidak mustahil, kawan. Sangat tidak mustahil. Ni bangunan dorang punya ni. Bangunan dorang punya, nda tahulah apa. Tempat simpan fail-fail kah dulu kah apa ni. Kamu tengok, kawan. Kabinet-kabinet yang banyak. Kah rumah pekerja adalah di bawah sini. Saya tidak faham juga, kawan, ah. Sebab saya bukan bekerja sama ini bos dia dulu ini rumah. Sini hutan sudah, lama bah tidak kena selenggara ni, kawan. Kalau bilang 20 tahun ini bangunan kena kasih tinggal, kalau menurut saya ada 20 tahun. Lama, kawan, ah. Aku takut. Aku takut, kawan. Di Bukit Bendera, Mai, kawan. Di Bukit Bendera. Ini rumah yang tempat balik-balik sudah saya pigi ni, kawan. Kadang-kadang seram, kadang-kadang tidak. Di bahagian bawah ini rumah lah dulu, kawan, ah. Di bawah ni ada lagi tingkat dia di bawah. Tonton kau berjalan. Saya pernah uji nyali bakar ikan masin di bawah, satu bayangan hitam keluar daripada macam pintu begini, kawan, ah. Pintu begini, dia keluar begini. Hitam duduk di depan saya. Yang hitam dia macam begini saja. Macam begini punya hitam. Dia keluar, dia duduk di depan saya. Bayangan hitam. Dan itu disedari oleh beberapa orang yang tengok itu live itu musim. Tapi bila dia berhenti di depan saya, itu benda terus hilang. Tapi ada orang pigi chat saya, dia bilang, "Angkol," dia bilang, "masa kau habis uji nyali tadi, bila kau berdiri, itu bayangan hitam keluar dari badan kau." Bah! Yang getek dia, saya tidak pigi download tu recording dia. Itu bah getek dia. Saya tidak pigi tengok dia recording, tapi itu memang dia keluar, kawan, ah, daripada pintu di bawah dulu. Tidak tahulah kalau hari ini. Tapi ada aura lah. Kalau hari ini bilang ada aura kah, Angkol? Ada. Sikit. Mai bersiul lagi. Boleh, Chan? Getek tu hantu. Getek mungkin. Cuba kamu pigi follow dorang, kawan, daripada nombor 1 sampai nombor 10. Siapa yang tadi, kawan, ah? Mana bah tu si anu tadi? Dia pigi buang-buang hadiah, dia lari. Siapa tu? Dia pigi tolong kasih komplit sikit tu nah. Mau dekat sudah lah, kawan. Kita perlukan tujuh biji lagi ni nah. Tujuh biji lagi, kawan. Angkol ada bersiul tapi bukan kau, saya. Lepung, terima kasih sudah datang. Hani, terima kasih. Siulan panggil angin. Nah, kawan, bunyi berjalan-jalan. Sana di depan, tapi tidak tahu lah. Saya pun sendiri tidak berani cakap bah, kawan. Saya tidak berani cakap yang itu adalah bangsa-bangsa daripada alam gaib. Tapi bikin heran juga, kawan, ah. Ndak berhenti berjalan, tidak penat kah ni hantu ni, kawan? Ini hantu tidak pernah penat kah? Hamzen, Cruz Dio, terima kasih. Katak, terima kasih. Queen TikTok, terima kasih. Yul, terima kasih sudah datang, Yul. Terima kasih. Murahlah rezeki kamu semua, kawan-kawan. Tonton kau berjalan. Galidau. Terima kasih, Galidau. Terima kasih. Nah, banglo 12 tingkat, kawan. Banglo polis. Tidak menyala bola, kawan, ah. Kalau menurut apa yang saya nampak, ini bola tidak menyala. Ada empat biji, kita ambil lah, kita turun pigi di bawah, kawan. Kita turun lagi pigi di bawah. Ini ada empat biji bah, kawan. Tapi dia perlu pergerakan bah ni, baru boleh menyala, kawan. Dia perlu kena kasih gerak dulu. Macam begini ni, diam-diam ni, tidak pandai menyala ni, kawan. Kalau kasih gerak saja, dia akan menyala. Jadi ada beberapa kejadian yang saya pernah jalan begini, terutama di kawasan yang saya rasa ada budak-budak dia. Iya, ada budak-budak lah, saya bilang. Menyala, kawan, ah. Bila saya simpan ni bola, tonton kau berjalan, memang menyala, kawan. Ini bola kadang-kadang lah. Tidak juga setiap masa begitu bah. Jarang menyala ni bola. Sangat jarang. Hari ini dia tidak menyala sini. Mari kita turun di bawah. Kawan, terima kasih. Sadang-sadang. Sumendak, Florenza. Terima kasih semua. Murahlah rezeki kamu, kawan. Kita jauh lagi untuk duduk tempat pertama, kawan. Sangat jauh, 44,000. Tapi kalau kita dapat komplit itu, kita dapat kasih komplit itu firework ini hari, tinggal 7,000 koin, kawan, diperlukan. 5,000, 5,000. Tinggal lima. Tinggal lima loh, kawan. Iya kah? Tinggal lima biji firework. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tujuh. Tujuh biji, kawan. Tujuh biji. Tinggal tujuh biji kita perlukan itu firework. 7,000 koin. Kita dapat duduk tempat pertama. Macam dapat tempat pertama, kawan. Kalau tidak, tidak mungkin. Oh, tempat kedua masih juga. Bawa patung botak, tidak. Mari. Kita pi tengok sana bawah, licin, kawan, ah. Saya kena hati-hati. Licin. Selipar saya lagi yang Banggali punya, kawan, selipar. Saya beli di kedai Banggali, kawan, ah, selipar saya ni. Licin, kawan. Mari, ni nah kawasan bawah tanah dia yang GT. Jaga kau tunggu, jangan bau. Angkol, motor tidur sudah saya. Tidak antu, tidak, memang tidak, kawan. Saya punya live memang tidak, sebab saya tidak buat-buat cerita. Saya punya live adalah live yang paling nyata kamu pernah nampak di alam semesta. Dia logik sajalah, kawan. By logic saja kalau saya punya live ni. Kamu pernah, saya rasa, melewati kawasan-kawasan yang orang pernah nampak hantu, tapi kamu tidak pernah nampak itu hantu di sana. Jadi begitu sajalah juga saya punya live, kawan. Orang pernah cerita tentang penampakan di sini, takkan hari ini saya datang terus saya pun nampak juga itu hantu. Ah, ketara betul saya pigi beli di Bataras, kawan, kain putih. Ketara betul. Tidak mungkin sudah begitu, kawan. Ini apa ni, kawan? Yang saya bilang yang pernah saya ada pengalaman sendiri, kawan, ah. GT. Saya ada pengalaman sendiri ni, nah punya lorong, saya duduk uji nyali. Saya bakarikan masin itu musim. Keluar bayangan hitam daripada salah satu bilik dia. Pintu kedua. Dia datang pergi duduk di depan saya, kurang ajar dia, kawan, ah. Bunyi berjalan-jalan itu musim di keliling sini tidak berhenti. Datang dia berdiri keluar. Itu nampak depan mata saya. Wah, itu nampak. GT, kawan. Itu GT sikit. Try uji nyali boleh. Kain putih Bataras di Garai. Terima kasih. Terima kasih, kawan. Beginilah dia punya rumah, dia punya kawasan, kawan. Ni nah batu, tempat saya duduk dulu, batu nah tu papan tu, kawan. Sini saya uji nyali. Jadi dia keluar daripada ni nah, pintu yang kedua. Daripada ni nah, ini pintu, kawan, pertama tu nah pintu kedua dia keluar, dia duduk sini depan saya. Warna hitam. Macam yang dia berhenti di depan saya, kawan, ah. Lepas tu hilang itu bayangan hitam. Saya bakarikan masin itu musim. Tapi hari ini ada aura lah. Saya akui ini hari ada aura juga sikit. Hanya menceritakan sejarah, bukan cari hantu. Di Garai, terima kasih Black Star. Terima kasih, kawan. Mihan. Terima kasih. Mari kita coba untuk ujinya. Tonton kau malatup. Galidau, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kita coba uji nyali lah. Boleh, kawan? Sini kita duduk-duduk. Begini. Tapi kejap, kawan. Saya pigi kasih anu dulu. Saya pigi pasang lilin dulu sana depan saya. Ada lagi kamu sini nyari. Cuba kamu keluar lah yang dulu yang saya pernah nampak di sini. Cuba lagi kamu keluar lah satu kali. Nyari yang warna hitam itu. Semua yang warna hitam juga. Kalau warna lain saya tidak mau. Kalau ada warna pink hantu dia di sini, ada warna hijau, saya tidak mau. Warna hitam juga. Lepas tu, bila saya uji nyali nanti, kamu kasih menyala itu bola yang saya letak, ah. Yang warna hitam yang keluar dulu, yang duduk di depan saya, itu juga saya mau. Tiada pilihan lain. Tidak boleh ada pilihan lain. Kamu datang sini berduduk dekat saya. Kita bercerita. Bagus ni kalau kamu keluar ni hari. Mana tahu kami kena tumbur. Terlampau dan terang mana? Ini terlampau terang, ini bukan uji nyali, kawan. Di anu kan ni, tonghing, bukan, banglo polis ni, kawan. Banglo polis. Yang kamu bilang tonghing sebenarnya bukan tonghing, kawan, ah. Ini adalah banglo polis, pengasas roti Gardenia. Yang itu adalah cahaya lampu, kawan. Eh, bukan pengasas roti Gardenia punya. Ini adalah tonghing polis, bekas polis punya rumah bah ini, kawan. Yang kamu bilang tong heng itu. Bukan, kawan, sebenarnya rumah polis itu. Itu nah, kawan, itu lampu, kawan, ah. Nuriana, terima kasih. Yang ni nah ni. Yang kamu nampak macam mata di atas itu lampu. Kejap, kawan, ah. Saya mute dulu sekejap. Saya mute dulu sekejap, kawan, ah. Harap-harap ada hantu. Kau pajak pula, pajak tu lampu-lampu yang budak suka. Jangan. Kucing punya mainan itu, kawan. Kejap, kawan, ah. Hadir, hadir. Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini, kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi. Atau nyalakan bola-bola yang saya letakkan di atas lantai bagi menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Ni, aku takut. Gelap kah, kawan? Terlampau gelap. Ini terang betul lah, kawan. Terlampau gelap kah, kawan? Kamu rasa? Kalau saya pasang ring light, bolehlah begini kan? Kalau saya pasang ring light, kawan, tidak dengar bunyi. Kalau macam ada lah yang bunyi berjalan, kawan, saya tidak dengar bunyi. Tapi biarlah kita pasang ring light sajalah. Boleh kan, kawan? Boleh? Ngam sudah? Ngam sudah. Okey, jer. Okey, jer. Ngam sudah. Marilah kita duduklah, kawan. Sepanjang uji nyali saya ni, kawan, saya pasang ring light, kawan lah. Itu ring light adalah bunyi-bunyi bobolian lama-lama lah. Kita cuba bakar ikan masin, duduk-duduk sana. Kalau saya angkat tangan, berarti ada benda pelik yang saya rasa. Kalau tiada, biasa saja itu, kawan. Oh, gelap ni, kawan, gelap, gelap. Ini gelap. Betul-betul gelap ni. Pasal anu, pasal saya mau guna itu lilin. Saya guna itu lilin, kawan, untuk anu. Ini tidak gelap. Saya guna itu lilin untuk apa? Kawan, terima kasih. Untuk bakar ikan masin. Nah, si Jack, ya. Sini kawan yang dulu. 2 tahun yang lalu ada yang kasih kawan saya di sini. Dia warna hitam. Cuba kau keluar balik ini malam ni. Kau duduk di sini. Yang warna hitam juga saya mau. Saya tidak mau warna lain. Kalau kau tidak berani keluar, kau kasih menyala itu bola-bola yang saya letak di atas lantai. Di depan pintu, ada di atas lantai, saya kasih letak bola-bola kan. Cuba kau kasih menyala lah kalau kau tidak berani. Ya, ada hantu, kawan. Hantu pun tidak mau sama saya. Apalagi orang. Hantu pun benci tengok muka saya, kawan. Kalau terbakar api, kalau tertusuk duri mungkin dapat aku tahan. Hantu pun tidak mau saya. Macam mana? Macam mana kita mau paksa hantu untuk mau sama kita? Aku takut. Hantu takut sama saya. Itulah saya bilang, hantu pun tidak mau sama saya, apalagi orang. Malas aku. Dia kenal sudah, itulah. Besok kita pi sana, Pis. Besok kita pigi Keningau. Itu bola-bola langsung tidak menyala, aura pun saya tidak rasa. Apa yang mau datang pun tiada. Kumpau mai ini hari. Itu hantu inda paham Dusun. Hantu Cina mungkin, kawan. Hantu Cina punya. Mungkin hantu dia Cina, kawan. Boleh kan, kawan? Harusnya 15 saja. Harusnya lima biji lagi bah, kawan, kita perlukan itu. Harusnya lah. 8 campur 5, 9, 10, tujuh biji. Kau kuat bukan bah? Mau yang sunyi-sunyi. Nanti besok kita cuba uji nyali, kawan. Di Kampung Minowo ada satu rumah yang tidak tahu kenapa seram. Siang pun, kawan, Borneo Avocado Farm. Kalau kamu pernah nampak itu akaun, di kawasan sana itu dia punya tanah, kawan. Dia tanam avocado. Dia tanam avocado, kawan. Jadi, ada satu rumah usang di dekat itu tanah dia. Yang itu ada owner sudah juga, kawan, cuman lama tidak kena tinggal bah. Itu owner dia pun macam kasih izin juga mungkin kalau kita pigi sana besok. Jadi, siang-siang dia boleh kena kasih teriak daripada arah itu rumah, padahal itu rumah tidak orang. Tidak paham juga. Kau pakai celok, nanti kita beli. Lebat hujan Putatan. Mau pilih beri kali kalau mau yang sunyi. Gitu sikit lah. Nanti kita cuba pakai. Colok pun banyak kali sudah bah saya pakai, kawan. Yang colok wangi, colok India tu pun tidak juga. Ini bola pun tidak menyala. Langsung tidak mau menyala, kawan. Jadi berarti dia punya hantu apa? Puasa. Boleh kan? Santai. Terima kasih. Tuan tu selalu masuk live. Mungkin dia selalu tengok live lah, kawan. Itu hantu dia. Ada nombor body. Okey, lap-lap, kawan. Jam 2, jam 2 baru ada hantu. Besok kita santai. Terima kasih, kawan. Terima kasih, santai. Apa-apa pun monitor air. Takut banjir kalau tidak berhenti hujannya. Tengok-tengok air, kawan. Kamu yang tinggal berdekatan dengan sungai, kawasan rendah, ada tilam lagi loh, kawan. Itu harus kamu tengok-tengok lah, kawan, ah. Tengok-tengok tu air dia. Bahaya bah, bahaya sekarang, kawan. Kita tidak tahu cuaca ni tiba-tiba membawa banjir. Kita tu masih celebrate New Year. Eh, tapi kemarin seram tau, kawan. Di quarters, di bilik mayat, di hospital lama. Saya pigi hospital lama kemarin seram. Tempat yang saya tidak rasa seram terlampau selalu, kawan. Sekali saya pigi kemarin, ada dah. Bergegar-gegar saya. Cuma tiada juga nampak. Malas aku. GT tu hantu, tengok live tidak pandai punch kata. Cuba bakar getah. Getah? Kita cuba nanti lagi lah. Eh, tonton kau. Terima kasih. Terima kasih, kawan, terima kasih. Adalah kemarin? Tidak, tidak nampak. Terima kasih, kawan. Murahlah rezeki kau. Mudah-mudahan kau dapat 2000 pip. Aku takut. Terima kasih, kawan, terima kasih. Kita di Liga E2 nombor berapa? Oh, kita mau tersingkir juga kah? Janganlah. Wah, mahal, kawan, ah. Terima kasih, murahlah rezeki kamu, kawan. Tidak apa-apa kemarin, cuma memang seram. Kalau para lain keluar hantu sampai jam 5. Tidaklah, kawan. Kalau saya susah betul, mau rasa seram pun susah. Tapi kadang-kadang memang ada jugalah, betul-betul tidak juga bohong yang talampau juga, apa. Kalau dalam 3 tahun kau berjalan begini kan, kawan, kau tidak pernah rasa yang seram, kau tidak pernah nampak, bohong sudah. Memang kadang-kadang lah, kadang-kadang ada juga, tapi tidak nana balik, kawan. Iswan, Amira, terima kasih. Terima kasih, kawan. Awas ada tembiru. Tidak, ni si Ecek, kawan. Si Ecek sama si Bob. Static Bob 77 dia punya TikTok, kawan. Siapa itu? Si GT nama dia. Terima kasih semua kawan-kawan. Kita perlukan berapa? Enam biji lagi. Enam biji itu firework untuk kita dapat 30,000 poin percuma. Yang ni nah, tapi mahal lah, kawan, ah. Enam biji lagi. Event bah punya tu, kawan, event punya. Bukan anu, bukan saya minta suka-suka. Bukan saya kasih wishlist suka-suka itu, kawan. Ada event yang task dia itu, malas aku. Enam biji, 15 biji satu hari dia minta, kawan. 15 biji. Berapa sakit, kawan, mau kejar itu. Untuk kita dapat poin ekstra, 30,000 poin di dalam tournament bah kita ini sekarang. Bertahun baru lagi diorang tu angkol lagi. Itu hantu ini malam tidak GT. Orang dulu-dulu, apa dia bilang tu nah? Itu yang menarik saya mau baca yang dulu-dulu. Orang dulu-dulu kalau malam jangan bakar getah. Kita cubalah. Kalau ikan masin, daging kita sudah cuba. Kalau pi Keningau singgah rumah, saya jalan Tambunan loh. Saya jalan pergi Tambunan. Sebab itu kereta baru buat tadi, saya takut overheat naik itu Bukit Kimanis. Baru buat tadi, tukar termostat sama dia punya radiator. Saya jalan Tambunan. Nanti balik mungkin boleh, tonton kau berjalan. Nanti balik mungkin boleh lah jalan di Kimanis, nanti baru saya singgah. Kan? Baru saya singgah sana. Saya pun lama sudah tidak jumpa kamu. Sibuk saja pergi berjalan-jalan malam-malam. Nanti bawa kembrong, ah. Tiada kembrong saya. Try bakar-bakar. Mantap. Eh, ya, Tama. Biar betul, inda boleh bakar getah malam. Tidak tahulah, kawan. Ada pantang-pantang bah ni. Di kampung-kampung ni, lain daerah, lain dia punya pantang. Begitu. Kalau di tempat kami, ikan masin yang tidak boleh bakar di hutan. Kalau di Bongawan lah, kalau di Bongawan, kawan. Saya tidak tahu kalau di tempat lain, tapi kalau yang macam belacan begitu kan, sampai Indonesia dia punya pantang. Pantang dia, jangan bakar belacan nah, dia bilang konon, kawan, nah. Saya pergi bakar belacan, tidak-tidak juga. Jangan bakar mentega. Apa gitu? Apa gitu, kawan? Kemenyan, kemenyan. Mentega. Jangan bakar kemenyan, dia bilang. Saya pergi bakar kemenyan. Ay, tiada juga. Tengok hari begitu, kawan, kadang-kadang. Mantap, kawan. Jadi, terima kasih sudah datang. Cuba nanti kau bakar kantalan. Mana kita pergi? Pelanta. Itu kata orang Bajau, ya. Kalau di kawasan Kota Belud, paling dorang benci, paling kena benci, kawan, ah, bakar ikan. Tu punya tulang. Ikan kau sudah makan, lepas tu itu tulang dia kau tidak buang di tepi saja, kau buang di dalam api. Di Kota Belud. Ataupun tulang binatang, macam tulang sapi begitu. Dia paling pantang diorang, kawan, ah, kalau begitu. Tidak tahu kenapa, tapi saya pernah cuba begitu. Kami bakar ikan di sana di Kampung Pituru Laut, Kota Belud. Kami bakar ikan di Pituru Laut, Kota Belud, di tepi pantai. Masa itu sebelum saya explore. Jadi bila saya explore, diorang kasih tapau saya tu ikan. "Cuba kau bakar ini," dia bilang. Saya pergilah bawa tu tulang ikan, kawan, ah. Saya pergi bakar sana di tengah pokok getah orang. Saya punya telinga macam kena tiup angin. Dia bilang begitu di telinga saya. Tapi tiada juga nampak. Ada aura. Sebelah sini yang ada aura bah ini malam, kawan. Saya tidak tahu ada aura ataupun saya kesejukan. Tapi memang rasa macam takut-takut lah sebelah sini. Tengok pokok ara dia, gemuk-gemuk sudah. Pokok ara. Sudah kau try bakar di kampung kau, Uncle? Belum. Di kampung saya tiada internet, kawan. Tiada internet kalau di kampung saya. Dulu ada kisah sana bah itu. Diorang pergi bakar sana konon di Lubuk Lalamaon. Semua mati. Bila orang kampung pergi tengok di sana, itu mayat bertaburan macam kena kasih koyak-koyak. Nda tahu lah kalau binatang kah, apakah, tapi dorang bilang itu angkara mondou. Mondou itu adalah satu makhluk alam jin yang tinggal di lubang batu. Mondou, kawan, mondou. Kamu tahu, pernah dengar mondou, kawan? Itu mondou adalah makhluk jin warna hitam kelabu, Gelap, kawan. Dia hitam-hitam ala-ala kelabu lah. Kelabu-kelabu hitam-hitam begitulah. Dia punya warna berbulu-bulu, kawan. Dia tinggal di lubang gua. Itulah yang pi kasi koyak-koyak dia makan-makan kau punya badan hidup-hidup, kawan. Kalau kau bakar itu di sana tempat kami. Ih. Susah tengok blue. Susah. Kau try. Macam mana? Monster. Itu isi perut ikan pun boleh. Nanti kita cobalah. Nanti kita coba. First time dengar, iya. Kalau di kampung kami lah, saya tidak tahu untuk di tempat lain daerah, lain dia punya mitos. Mitos bah, kawan, mitos. Bukan cerita yang sahih juga, tapi kalau tempat kami tu terjadi. Memang terjadi, kawan. Kalau kamu datang pergi Bongawan, kamu cuba cari Kampung Sumbiling, kamu tanya diorang cerita ikan masin di Lubuk Lalamaon. Kebanyakan orang tua-tua tahu itu cerita. Kalau muda-muda tidak tahu, tidak semua tahu lah. Tapi kalau orang yang sudah berusia, diorang tahu. Diorang tahu itu cerita, kawan. Kalau sana. Kalau lalat boleh bakar, tidak tahu. Jolie, terima kasih. Terima kasih, kawan. Helena, terima kasih, kawan. Terima kasih. Tonsilot inda boleh bakar. Punya getek kau, saya rasa. Punya getek, kawan, pigi dulu follow diorang daripada nombor 1 sampai nombor 10. Kawan-kawan kita. Sean, terima kasih. Helena, terima kasih. Kalau tidak internet, try record saja. Nanti upload. Running burger. Itu wax. Wax apa? Uncle memang mau buat juga itu di kampung dia, tapi tunggu Starlink. Kita tunggu dulu Starlink lah, kawan. Harap-harap selepas ini, itu kereta tidak masalah sudah. Jadi saya boleh laju sikit kumpul duit sebelum habis tahun untuk membeli itu Starlink. 13,000, kawan. 13,000. Ini kereta balik-balik minta duit, balik-balik minta duit. Ini kereta. Jadi jumlah terkumpul untuk setakat ini ada 2,200, kawan. Duit untuk kita beli Starlink. Cuma tidak apalah, nanti pelan-pelan, kawan. Pelan-pelan saya tambah, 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 simpan, simpan duit untuk beli Starlink. Mungkin kalau ada Starlink sudah, kita boleh buat di tempat-tempat yang macam di Rundum, di jauh-jauh, kawan. Yang memang tiada line lah sana, tapi banyak cerita. Kalau di Rundum ada satu kubu lama, kubu Mat Saleh. Kawan, terima kasih Iswan. Si Jay, terima kasih. Kubu Mat Saleh, kawan. Yang itu di Rundum, yang sampai sekarang dia punya macam tempayan, tempat dia cuci kaki dulu kan, dapur-dapur dia, piring-piring dia masih ada di sana. Mat Saleh. Mat Saleh. Antanom, Antanom Ontorus, kawan. Aki Antanom punya kubu dulu di sana. Kalau kita ada Starlink, nanti kita pergi di sana, kawan. Kalau dapat izin lah. Boleh kan? Marta, terima kasih. Pelagadai, terima kasih semua kawan-kawan. Nanti kita cobalah, kawan. Besok saya bawa kamu pergi Keningau dulu lah. Untuk kita test running kereta naik Bukit Tambunan. Kalau tiada sudah masalah, kita sampai di Sook. Saya punya janji sampai di Sook dulu, kawan. Kalau tiada masalah sampai di Sook, kita terus pergi Sandakan. Pusing. Ai. Hei, kamu dengar? Kamu dengar kah? Macam bunyi perempuan mengilai. Datang daripada arah sini, bau dia. Bau dia. Bunyi dia. Tajam-tajam lagi suara dia. Siapa tu? Ai. Mau tanya dia, kawan, "Siapa tu?" "Saya," dia bilang tu hantu, macam mana kau? Ada ponti tu di sana. Nda tahu, tidak pernah nampak yang ponti di sini, kawan, ah. Itu saya tidak pernah nampak. Tapi ada orang pernah bercerita di dalam live saya. Saya buat live siang loh, bukan malam itu musim, kawan, ah. Diorang nampak perempuan cantik. Empat lima orang lah yang komen, tidak semua. Itu view musim macam 500 lebih lah orang di dalam. Empat lima orang saja yang komen. Dia baru singgah. Nah, bawa dia pulang. Bawa pergi Maihang. Ah, jangan. Jangan bawa pergi Maihang. Tiada, kamu tidak dengar? Nampak bau dia kan, trader? Nah, itu. Ini kawan, ini antara komen yang paling logik, kamu pergi follow dulu dia, kawan. Boleh nampak itu dia punya bau tadi, kawan. Bau itu pontianak. Apa hal? Apa hal kau? Bi, terima kasih. Nampak dia punya bau tu pontianak tadi, kawan, ha? Melimpas saja dia punya bau. Aku takut. Tiada juga, kawan, memang tiada. Susah untuk kita nampak benda begini. Besok baru kita coba cerita pengalaman baru di tempat yang baru. Besok lokasi dia baru, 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 sampai bosan baru, kawan. Harap-harap tu kereta tiada masalah lah. Baru nampak, nampak kan? Itu. Bau dia. Apa maksud mata batin? Mata batin dengan mata ketiga itu adalah benda yang berbeza. Kalau mata batin itu, kau boleh nampak benda-benda yang di luar jangkauan mata manusia. Kalau mata ketiga itu kau boleh nampak peluang-peluang kebaikan yang ada di depan kau. Mata batin adalah benda anugerah daripada Tuhan atau penyakit yang kau alami, warisan daripada leluhur. Penyakit warisan daripada leluhur, kawan. Berarti kau punya leluhur dulu ada belasah kah, lepas tu dia turun pigi tempat kau. Ataupun anugerah daripada Tuhan yang memang membolehkan kau nampak benda-benda yang pelik-pelik itu. Tapi kalau mata ketiga, kau boleh buka sendiri. Kau berhenti tengok blue, kawan. Jadi kau akan nampak, kalau mata ketiga lah, kawan, kau nampak peluang yang baik di depan kau. Kalau sekarang, pandangan di bawah sedar kita tertutup. Kalau sekarang, mungkin lah habis kau terlampau tengok blue, kau gete. Pandangan di bawah sedar kita tertutup. Jadi bila kau berhenti benda-benda yang negatif, itu pandangan mata kau sendiri akan terbuka untuk nampak peluang-peluang masa depan yang lebih cerah untuk diri kau sendiri. Itu adalah mata ketiga. Mata batin itu adalah macam ketulahan bah, kawan. Kau punya nini sana dia pigi piara antu. Apa masalah hidup dia? Dia pigi piara antu, lepas tu saka, lepas tu dia turun pigi tempat kau mencari tuan. Jadi kau macam berpenyakit lah, kau pandai gila-gila, kawan, kau pandai berteriak satu orang di rumah. Di tempat kami dulu ada begitu, kawan, nah. Ada begitu. Dia punya badan, berat dia saja, kawan, 150 kilo mangkali itu. Saya tidak angkat juga, kawan, saya tidak pi timbang juga. Tapi talampau basar. Talampau basar, kawan. Malam-malam dia berteriak, dia nampak orang di bawah kolong dia. "Ada orang mau logor saya, ada orang mau logor saya," dia bilang. Siapa bernafsu begitu berat? Kalau dia berdiri, kawan, ni nah. Ni. Pinggang dia saja begini besar, kawan. Pinggang dia saja. Aduh, saya bilang, "Ada orang mau logor saya," dia bilang. Rumah kakak saya di sana-sana saja. Berhabis kena suluh di bawah kolong dia, "Di bawah kolong ada orang mau logor saya," dia bilang. Tiada, tiada. Dia macam kena kacau yang dulu-dulu punya jagaan. Kasihan. Kasihan, kawan. Kalau dia berdiri di pintu, kawan, dia mau bersisip lagi bah kalau pintu yang normal. Boleh, kawan, ah? Dia minta, "Jangan logor saya." "Tidak, ada orang mau logor," dia bilang. Mau logor. Nda lah bah. Kalau saya cakap lurus-lurus, kawan, nanti kena ban kita. Dia punya pinggang, kawan, nda tahu. Saiz 45, 70 kali. 70 kali lah saiz pinggang dia. Kau berpikir begitu? Saya bingung-bingung juga lah. Kenapa saya dengar music? Ah, tiada. Tiada music, tiada sini. Sana di kereta. Saya tidak satu orang sini hari ini, kawan. Di kereta ada dua orang budak, 14 sama 15 tahun. Dorang tolong jaga kereta. Sepanjang cuti sekolah ni mungkin ada di antara budak-budak yang akan ikut-ikut untuk jaga kereta lah, sebab saya mau pergi luar kan, takut kereta kena kacau sepanjang cuti ini. Jadi kalau ada rezeki lebih-lebih sikit, bolehlah bagi dorang bikin belanja-belanja sekolah nanti. Sambil-sambil dorang mau cari duit belanja sekolah juga bah itu, kawan. Serau nama 5 ringgit bikin bali gula-gula tuntung. Kan, kawan? Gete bah dorang kadang-kadang. Besar kan rumah dia. Rumah ini, kawan, ah. Ini bukan office, rumah. Betul-betul rumah ni, kawan. 12 tingkat ini rumah. Ada orang bilang, "Kapal limpas, kapal limpas." Kai, salam, Kai. Romeng. Gete bah ko, Romeng. Terima kasih, Romeng. Terima kasih. Kawan yang sudah jual mentua, kawan, tolong kasih jalan tu wishlist tu, nah. Enam biji lagi kita perlu itu firefly. Firework, firework. Enam biji. Kalau tidak dapat pun, besok kita cuba lagi. Untuk hari ini bah ini, kawan, dia tamat sampai jam 12 malam. Besok 15 lagi, lusa 15 lagi. Ah, TikTok ni, kawan. Kalau kita tidak ikut, diorang kasih jatuh, anu, kau punya performance. Kalau tidak ikut diorang punya event-event, diorang kasih jatuh view, diorang kasih tapuk kau punya account, orang tidak boleh nampak. Susah, kawan, ah. Terpaksa juga si Ulau ikut. Ikut juga ni gila. Hujan lah. Saya pun mau bikin tambah boleh view. Basar betul rumah, basar, basar mai. Kobes, terima kasih. Apollo, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kita ada di nombor 3 sudah, kawan. Jatuh sudah kita balik. Tadi nombor 2. Laju kan, kawan? Siapa yang potong kita ini? Kuat juga. Si Faziha. Fatihah. Semua dorang push di bawah. Kita 113,000. Tu nak si It's Me Mil 13,000 lagi dia mau kejar kita. Kuat, sangat kuat. Besok saya rasa kita boleh naik lagi balik lah kalau kita dapat kasih komplit itu. Yo. Sistem pipe dia dulu. Tidak seram, sikit-sikit, balan-balan. Terima kasih. Uncle, kau paling berani, tidak antu? Bukan. Belum rezeki. Belum rezeki tu hantu mau keluar, kawan. Tu nah tu yang 1 inci, 1 inci, kawan. Hujan nah, kawan, ah. Hujan. Balan-balan, terima kasih. Yang daun-daun. Terima kasih, kawan. Bunga-bunga, terima kasih. Mana sih tu bocah-bocah saya? Sana, sana, kawan. Siapa tu? Kakak kau? Kenapa? Dia rindu kau sudah? Terima kasih, terima kasih Galidau. Kita tu takut nanti gigit dia orang, tidak. Masuk belakang sini. Di belakang sini. Tidak juga, kawan, ni ada orang mana? Tu ada bocah. Ada dua orang budak sini, dekat base camp sudah. Tiada juga apa-apa. Kohai, terima kasih. Belakang mana? Ih, banyak lukisan-lukisan yang tidak bermoral, kawan. Hasan, nak, sini. Ih, banyak lukisan yang tidak bermoral. Nanti kita kena ban. Itulah saya malas mau explore kalau yang sebelah sini, bah. Saya suka lagi pi sana bawah, sebab banyak lukisan-lukisan yang bikin kita kena ban. Kan, kawan? Lihat, terima kasih. Itu budak pun berani. Dua orang dorang sini. Dua orang dorang. Untuk jaga kereta saja. Masuk ja sana ada, jangan. Lukisan tidak bermoral. Kan? Seni. Bukan seni. GT itu, rasam. Hujan, kawan. Ini, terima kasih. Besok kita mau pigi Keningau. 4 inci, 1 inci setengah. Habis sudah, habis sudah. Besok kita mau pigi Keningau, kawan. Lepas ni mau pi antar lagi tu, nah budak mau pulang. Lepas tu kita balik mau rehat, besok kita jalan pigi Keningau. Art berat, bikin legor. Ha, hujan, hujan. Sana betul-betul ada. Di mana sini? Di belakang, di tangki. Ada orang cakap sana adalah, ada yang tinggal di sana dulu. Dulu, saya pigi di sini, kawan. Ada orang duduk di sini tangga. Dia nampak bayangan hitam berjalan pigi di arah sana. Yang tangki air dia. Dululah. Angkol ada tentolo di dinding. Tu banyak susah, kawan, berjalan sini. Kena ban saja kita. Kena ban nanti. Saya tunggu kau di Minawa. Boleh. Besok kita pigi Minawa, kawan. Harap-harap dapat izin lah. Daun kah itu? Bunga. Ngetingok. Bunga, kawan. Bunga. Kalau dapat izin. Galidau, terima kasih. Lia, terima kasih. Apa abang buat? Bercerita. Kau mau scam ni kan? Kau punya account yang kau pura-pura nanti kau mau jadi host ni kan? Kau mau suruh saya jadi host untuk official TikTok? Untuk anu, untuk anu, apa, agensi? Nanti kau